Selamat malam serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila Thomas ba Buletin UKAS Iban edisi malam 26 November 2020. Berita malam tu dipunka enggau berita Atur Mindah Betagang Belebas PKPB di Pelilih Kuching deka diketuka berengkah ari pegila 27 November 2020. Nitihka penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak sehari tu, pemutus nya deka dikena belabuh ari pukul 11.59 malam pegila. Ba penerang ke sebaka, sehari tu mega bisi empat iti kes baru diripotka di Kuching. Semua kes nya dipadahka kes ari menua luar iya nya dua iti ari Sabah enggau dua iti agi ari Pontianak, Kalimantan Barat, Indonesia. Berita nangkanka tu, pengawa matau Prosedur Operasyen Standard, SOP, ba Taska enggau Tadika di Sarawak semampai dipejalaika Opis Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, KWKPK, lebih agi di Zon Mirah. Ku Menteri KWKPK Datuk Seri Fatimah Abdullah Taska enggau Tadika, siti ari servis ke pemadu beguna dikena nyaup bala apai indai nyaga anak sida baka bala frontliner. It's an essential service for working parents and we have parents here who are frontliners. Kalau kita untuk productivity and dan juga untuk peace of mind. Eh. Jadi mereka perlu tahu bahawa ada orang yang dapat ya, menjaga anak mereka dalam keadaan selamat dan dalam persekitaran yang berkualiti dan juga jagaan dengan kasih dan sayang. Iya bejaku munyinya sepengudah ngabas The Play School 3 Taska Bimbingan Cahaya Jalai Sungai Mawang Kuching kemari. Agi berita bekaul enggau pengelekai COVID-19. Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom minta mensia mayuh mengkang nitih ke atur SOP dikena nentu ke pengeransing Perintah Nagang Pengelekai COVID-19 mujur. Ku ia penyakitnya agi empai uliah diputarka tang Sarawak bisik pengelebih ari kuasa immigration ti dikena matau pengawak tamak ngagai negeri tu. Ia mantai ke jakut tu maya berjadi bengkel kepolisan komuniti di Pelilih Sebawah ba rumah Jonathan Jamban Sungai Genaan empai lama tu ke udah. Maya pengerami tu Kaban Kunsil Negeri Adun kemenanya bisik ngungkup ke agih belanja RM200,000 nengah program Transformation Menua Pesisir RTP dikena ngagak parit rumah panjainya. Pengingin ati Julaihi Zaini di Kampung Rampangi diau ke rumah kemenyana agi diatu udahnya dinyata sepengudah ia boleh rumah baru ke digagak nengah projek ngemanah rumah Seranta Sarawak PPRMS. Menteri Muda DOPS Kepala Menteri Perkara Islam enggau DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah rumahnya digagak ngena ongkos RM57,000 lalu mujur tembuk dalam kandang sebulan setengah. Saya pasti hari ini kita telah menyampaikan mok kunci tadi ya, secara secara simbolik. Maknanya kita dapat memberi keselesaan, kesejahteraan kepada saudara Julaihi bersama dengan keluarga lah selepas ini ya. Rumah ini dilengkap dengan dua bilik tidur, bilik tamu, bilik dapur dan sebuah bilik air. Serta dibekali dengan bekalan elektrik dan air. Ya. Dan ini diberi secara percuma lah kepada saudara Julaihi. Maya berjaku buat pengerami nyuak ke rumahnya kemari, ia megak madah di Dun Pantai Damai, berengkah hari tahun 2018, 67 buah rumah dia udah dikemanahkan dengan projek kesebaka, 43 buah buat tahun 2019, lalu 60 buah agi di Perambuk dekat ditembuk ke tahun tu. Julaihi Maya dirandau madah ke diri berasai gaga hati nerima bantuknya. Pertama kali kami ucapkan jutaan terima kasih kepada kerajaan GPS Sarawak yang membantu kami, yang diketuai oleh Ketua Menteri yang amat kita kasihi, Tuk Abang Abdul Rahman Johari bin Tun Openg, serta tidak lupa juga saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada YB Dr. Abdul Rahman Junaidi, dan si lupa juga kepada JAIS Negeri Sarawak, tuan pengarahnya, kena meninjau keadaan rumah saya Ria. Kami haraplah kerajaan Negeri Sarawak itu akan kekal memerintah dengan Sarawak. Berita di Meluan, peranak rumah panjai di Meluan deka bela ngasai ke pemansang bungkur arus penyambung ti manah agi bepun ari pengawa ngaga projek 8 iti tiang Telecommunication Multimedia Authority Rural Telecommunication 300 Smart 300 diatu benung berengkah. Endur ti deka digaga ke projek iya nya baka. Maya bejadi ke pengerami nasih tanah projek nya di Nanga Ensiring Julau, kena hari 3 tu tadi, Adun Meluan, Roland Duat Jubin madah, projek nya deka nentuka rakyat bekandang menua nya belak deka ngasai ke pemansang ekonomi digital negeri tu baka di kandang mengeri. Ku iya, tu mega kelai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS semampai ngemeratka pengelantang enggau pengelingkun rakyat nyengkaum di menua pesisir. Di Nanga Sumpa, Batang Ai. Diatu nembiak sekula menua nya berasai lantang ati ketegal ulih belajar online nengah teknologi Very Small Aperture Terminal VSAT. Sistem nya digaga kompeni telekomunikasyen Reach 10 ti mega sebagi ari tanggung pengawa rama korporat CSR kompeni nya. Ngena VSAT, bala nembiak sekula dia diatu nadai agi berpenanggul belajar nengah online lalu pihak mega peranak menua nya belak ngasai ke pemansang ari teknologi nya. Ketuai Pemesai Eksekutif Reach 10, Leo Chin, madah sidak mega berasai gaga ati ulih nyediaka bungkur internet satelit ngagai peranak menua nya ti mega terbilang enggau industri eko dagang temuai. Kelimpah hari nya, ku Direktor Besai Sarawak Multimedia Authority SMA, Dr. Zaidi Razak madah agi mayuh menua di Sarawak lebih agi di menua pesisir empai ngasai ke pemansang arus komunikasyen ti manah ketegal gaya rampak menua enggau perkara teknikal. Nakak tu dulu edisi malam gulai ngau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ti pemadu baru Negeri Sarawak tau dipedak nengah Facebook, Instagram, Twitter, Telegram Ukas enggau Ukas channel ba YouTube.